Bismillah. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Aziya 28 tarík, 5 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, furá Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila furá Rohingya koumoré Idul Adhár mubarakbad pec gorír. Ar fúañre fúañre Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya ada gorír. Hon hotá bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor mazé tákiyóre, Arkanor zominor mazé rakíyóre, Allah taala kurbani gorár de yíanor uore, kurbanir kúci gorár de yíanor uore, Allah taalar bentaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar zedún niki báiyain duniyar zaga zaga kurbani goijjó, Allah subhanahu wa taala kurbani goríbolla bóli óre toufik diyé, Allah subhanahu wa taala onorár kurbaniré kobul gorouk. Ar zedún niki báiyain hás goríyóre duniyar zaga zagattí cúrar cókolor mazé tákiyóre ar ARSAr supporter boniyóre ARSAr báiyaindóre onorá kurbani goríbolla bóli óre kurbani diyó. Allah subhanahu wa taala onorár kurbaniré kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé kúb beci borkot douk. Yar baade fura Rohingya koumor bútore ze báiyainde añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, aziya eto boro kúcir dinor mazé añárar amiror awaz no fúnor bóli hoiyóre, emtehán edde ebtelar mazé asó bóli hoiyóre, onorá zedún báiyainde poricani ar afsus zahér goijjó, onoráre beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar endilla social mediar mazé Arkan Rohingya Salvation social mediar mazé Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla mehénnot gorédde báiyaindór hémayotor mazé onorá ze báiyain ókkole social mediar mazé ettefakiyotoré zahér goijjó, yíanor uore onorár beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onoráre muúntun aró mozid mehénnot goríbolla bóli óre onoráre toufik douk. Ar zedún niki báiyain onorá añárar amir, fura Rohingya koumor lidar,